Madofunum pamucho and America fancy. And the Maria fancy. Fancy ye di bana empuanu fu water edi. Say di fancy Emma on tosoni aumika. Ye di nama moon in toast. Anyo, engo koko, any Gino hot pepper powder, neri ye fancy. Gino hot pepper powder, eye moko hama na anu yezen, no ye 100% natural. Na enkika humbiare nim na ye pure pepper. Se di Gino hot pepper powder, ebenya huozen. Ya mipe wa Gino hot pepper powder ni hunde. Odika krebi ye dibana, otim. Fancy ni ye nyeze. Hu ya etumi ma awarepa. Se ko gom na pede tomoko sama. To Gino hot pepper powder everyday na anu yezin na enu na wok gom. Wa hwe zibanu deri a wa ye soko. Sa okona ado. Se nye beza.